Oyo omusaadha musaadha mulamu olutenga lwidhi. Her Excellency the Vice President. O President ali kwaniriza o Vice President. And all the other leaders of the state and the party. N'abakulembeze abandi, abakulembeze n'abakulembeze ab'ebibiina. The cultural leaders. N'abakulembeze ebyobuwangwa. And the religious leaders. N'abakulembeze ab'amadiini. And all the wananchi of Busoga. N'abantu mwena mwena ab'e Busoga o Pulezidenti ali basugiryaku. Mukube mu ngalo mumwanirize. And all the other Ugandans. N'abana Uganda mwena mwena omuli oku mukolo, omuli oku TV, omuli oku marediyo, o Pulezidenti abasugiirye. Last night I gave a speech which was concentrating mainly on the economy. O Pulezidenti alikoba ati olwati entumula ye yaba egamagana n'ebyensuna. And it was detailed and I don't want to repeat it. Ate ng'ebbaire eyo ng'eweebweibweirwe eyo omu bulambulukufu, n'olwekyo tajaagiiramu. Sibakobeire nti omusaadha agenda kukoba olulamogi. Baba lona lona nsobola olukoba. Very good. Olulamogi, olulamogi ndumaite. N'olusoga lwidhi byona byona byona. Ye ssebo baba, era kyova obona nti oli Ssaabalwanyi n'Abasoga bakufiirwaku olw'okuba nti enumi dhonadhona odhiidhi lata ife President, era bali kukoba nti n'enkumi eibiri 26 ba ku ballot paper. Therefore, today, I just want to emphasize mass issues. N'olwekyo olwaleero Pulezidenti ali kwenda kwogera ku nsonga edho edhitugemaku. Ezikwata ku ba mwananchi. Edhigemagana ku muntu wa wansi. Owa wansi, omuntu oyo. Omuntu oyo owa wansi, ate niiwe oli wano mu Busoga mwene, ate oli kuwuliriza Pulezidenti muntu wa muntu wa wansi. Now, when we were coming, we stopped after Nyenga. We stopped there with Mama. Pulezidenti wabaire ali kwidha bemereireku ng'omaze obitaku enyenga bemereireku awo. And the wananchi came. Yabaayo abantu abaidye eri omukulembeze ow'eighanga. And there were many children among the group who gathered there. Wabairewo n'abaana abato ababaire mu gurupu ababaire bakungaine abaidye okubona ku mukulembeze ow'eighanga. Now, those wananchi are free inspectors of government programs. Nti abantu abo aba buliidho baidembe okuba nga balondoola programs edha gavumenti. Basobola kulondoola entegeka za gavumenti awatali kubasasula. Nti basobola okulondoola enteekateeka ya gavumenti nga tibabasaswire. Like that group there. Like that group which gathered around us. Nga gurupu eyo ebaire awo oba eidye eri omukulembeze. I asked them, these children, are they going to school? President ababuuziiza nti abaana bano baja ku masomero era basoma. They said some, but many are not going to school. Abantu bakobye nti abandi baja ku isomero basoma aye abasinga bungi tibasoma. I said, "Why?" Pulezidenti yabuuza nti lwaki? They said because they were sent out of school because of the school fees. Ah, bakobye pulezidenti nti abaana bano tibasoma olw'okuba abaana bano babagoba ku masomero nga babendaku sente edh'okusasula betwidi nga school fees. You remember in 1996, Mwidukira mu 1996, after that election, we introduced UPE. Nga tufiire mu kulonda okw'olukumi olwenda ekyenda n'omukaaga, pulezidenti twali yaleetawo enkola ey'okusomera obwereere. And we said, the money you have been asking for the children to pay, the central government will send it. Don't charge money anymore. Era gavumenti enungi eya Pulezidenti Museveni yataawo enkola yakoba nti esente ezo gye mubaire musaba nga musaba abazaire abaana okusasula nga school fees timukasasula, gavumenti ey'owagati ejja kuba ng'esobola okusasula sente ezo ng'edireeta mu masomero era ekikola mukubeko mu ngalo olwekyo. And we have been sending that money. These people can give you the money we have been sending to these districts. Era pulezidenti alikoba nti gavumenti ebaire eweereza esente edo ku madisitulikiti era ku disitulikiti edimala nidija mu masomero. But the head teachers and the PTA don't respect that. They take the money but also charge the children. Aye abakulira amasomero n'obukiiko obw'abazaire ekyo tibakiwa kitiibwa oba tibakiteeka mu nkola, bajja mu maiso basaba abazaire sente ate nga gavumenti yoona erireeta sente. And that's how the children are expelled from school. Era ekyo nekireeteire abaana okuba nga tibajja ku masomero nga basigaire waka nga tibasoma olw'okuba ba headmaster basaba abazaire sente ate nga abazaire bazira sente. We told these people, "Stop charging these children money." Owekitiibwa opulezidenti aliko yakoba abantu bano ba headmaster n'abakulira amasomero nti mulekere okutooza abantu esente olw'okuba tuleeta ki tubawa sente, lwaki kayi mutooza omuntu owa buliiddo eki sente, aye tebakiwulira oba lwemwitu. And if the capitation grant we are sending is not enough, tell us. We send more money so that instead of chasing the children out of school. Owekitiibwa pulezidenti alikoba ati yabakoba nti weeba ensonga nga mulikoba muti sente ediweebwa oba edireetebwa mu masomero ni mu madisitulikiti diba ntono, mukyogere gavumenti esobole okwongeramu ki sente, aye nga tubatwaire ku muntu wa buliido namwana amugoba nti bamutole ku school fees, ekyo tukikubire mu ngalo bananga Abasoga. Now, these children of the poor people, if their parents cannot manage, it is the state of Uganda which becomes their parent to look after them. Ati ano era alikoba ati olw'ensonga eyo bana baana bano ababantu abatasobola kusasula sente kitegeeza ki nti gavumenti niyo erina okuyingirawo okuboneka nti eyambaku oba esasula ekyo omuzaire kyeyandisasubire. Uganda yefuuka omuzaire w'omwana w'omunaku. Uganda ate ekulemberwa Pulezidenti Museveni nefuuka omuzaire ow'omwana ow'omunaku, so abanaku Pulezidenti Museveni akobye nti Uganda neina ofuuka ate ekulemberwa ye Saabalwanyi. So, in the coming financial year, the one, N'olwekyo mu mwaka ogw'ebyesente oguli kwida of 2024, 2025, or 2020, that one of those years, omwaka ogw'ebyesente gwe tuyinza okuba ogw'e2024 2025 or the one after that, oba negiiririra, we are going to start a new campaign on this issue. Tujja. Pulezidenti akobye aja atandiika kampeyini empyaka olw'ebyo ate mu mwidhi ye kasita atandiika oba yali na bantu 27 yawangula olutalo n'ekiki ekija omulema mumukubire mu ngalo. Now, but I want support from all of you. Aye owekitiibwa Pulezidenti alikoba ati ng'ebyo tunaabigusa tulina okigemera walala twena twena ng'Abannayuganda. So that we don't tolerate anybody who undermines that program. Olw'okuba nti nga twetaaga okigemera owalala nga titunigira ku muntu liiso yena yena oyo ali kwenda pologulaamu dhino obutatuukirira. Then, so this was free information from the Wananchi whom we saw at Nyenga. Gano gabaire mawulire okuva mu bantu ababaire Nyenga abamiitiize oba abastopinze President Museveni. Then Mama Janet asked them, said, but have you started using the PDM money? Then omukaire Janet amaze yababuuza nti aye mutandiise okozesa sente dhino detuwa ku miruka. They said, tuzuulira buwulizi, tuzuuliza buwulizi naye tetuzirabangako. That the Wananchi said they just hear about the Parish Development Model money. So Mama Janet said she's going to go back there, that particular place. Nti omukaire Janet akobye nti kyetaagisa okwirayo Enyenga okuboneka nti ekintu ekyo bakinogera eddagala. With the MP of the area. Ni memba wa parliament ow'ekiketezo ekyo. Then to find out what happened to the money for that parish. Okuboneka nti tutegeera kiki ekyatuuka ku ssente edo ed'omuluka ogwo. That was free intelligence from the Wananchi. Ago gabaire amawulire ag'obwereere okuva ku muntu wa buliido ekiraga nti Pulezidenti Museveni agiira irala paka ku muntu waki. Just by stopping you on the road without a plan, they give you all the information. Okuba pulezidenti ayemereire ku bwemerere ku ngira nga takibaire nakyo mu birowoozo mu pulaani de nti nja kwemerera kwawo aye wayemereire kwati yafuna amawulire ago ag'obwereere agagema ku bantu be. Then they told me that this road that, era bamukobye nti ekiketezo kino that new road from the bridge to Mukono through Buyikwe. Ekyo kitegeeza okuva ku lutindo lwaife eidinda okubitira irala paka Mukono ni Buyikwe. That it was finished 2 years ago, but already potholes have started developing. Oluguudo lwaife olwo okubita omwo nti lwakatuuka lwakabaawo okubwa myaka 2 aye essaawa eno woolubitamu mutandise kuba biina muli kubona pulezidenti ali kulingirira ku kintu ekigemera kimu omuntu owaki owa wansi baba weebale ino era osigale nga omuyuganda okubalot paper oyisa kubona obwo tuyisa okuwa obululu. And indeed, when I was driving, I started seeing the potholes in the new road. I started seeing those potholes. I had not attended to them, but when they told me, I saw some between Nyenga and the bridge, the Nile Bridge. Era owekitiibwa pulezidenti alikoba nti abaire takitaireeku ino birowoozo aye abantu bano bwe bamaze ne bamuwa amawulire yeena agiire ng'akiringirira yabona ebiina ebiri mu luguudo oluki oluyaka okusingira irala okuva Enyenga otuukira irala ku lutindo lwaife. So I want General Katumba to go on that road. And what happened? We have just finished that road. Era opulezidenti alikoba alagira ogeno ominisita ow'entambula n'amakolero nti ataka yabeyo abone enguudo ekyo era baba kansabe ojenulo era eyamala abiteko kwambako oti paka embulamu tirwona alubone. So therefore, the points I want to emphasize N'olwekyo epointi opulezidenti ejatakire okuteekako eno eisira is number one, education for our children. Esooka nti n'okusoma okw'abaana baife bona bona mu Uganda. And in the government schools, we introduce free education, it must be implemented. Ate nga mu masomero aga gavumenti mwaidhamu okusomera obwereere ekirina oteekebwa mu nkola. Those people at Nyanga started telling me about nurseries and so on. I said, ebya nursery sigenda kubiyingiramu, sibisobola. Oweekitiibwa Pulezidenti alikoba ati abantu ababaire Enyenga batandiise omukoba ku masomero gano agatandikirwaku aga nasale agatandikiramu ag'abaana abato, aye Pulezidenti akobye ati aa ekyo aa nkizira ku saawa eno, ndi eno mu pulayimale na sekendule n'okweyongerayo. Me, I start with the primary P1 wentandikira. Pulezidenti ow'ekitiibwa gavumenti ye etandikira mu P1 n'okweyongerayo. This is the war I am fighting. Era luno n'olutalo lwali kulwanisa ate nga nkiidi Ssaabalwanyi aidha aluwangula. Then the next one is wealth creation in the homes. Ekiiraku n'okuboneka obukombe mu maka agaife, obukombe oba obugaiga mu maka gaife oba mu nhumba dhaife. This is where PDM comes in. Wano sente edhiidha ku muluka we dhiidhiramu. Where emyoga come in. N'emyoga dhona we dhingiriramu. I will come back to Busoga for a zonal tour, we shall talk more about that. Banamukuba ekyo mu ngalo, Pulezidenti akobera ali kwabakwira omu Busoga, buli Musoga wooli okuba mu ngalo o Pulezidenti ali kwa bana tiri kubona ngalo gye muli kuba Basoga n'enduulu akazira ake Busoga ke mube mukubeku nze kankubeko. Omuldo mulamoji bwatyo bwakyamusa abantu. Now the third one ekyokusatu is health. Kigemagana n'ebyobulamu. It seems there is some issue also with the amadagala malwaliro. Owekitiibwa Pulezidenti alikoba nti waliwo ensonga n'amadagala ya baba nga w'olikoba waliwo ensonga egemagana n'eidagala okuba mu malwaliro gaife. But that one also we are going to check. Owekitiibwa Pulezidenti alikoba ati ekyo kyona aja kicekingaku oba aja kirondoola abone lwaki. That group told me about the malwaliro and some issue of the drugs. Era abantu abo ababairenyenga bakobye Pulezidenti bamukobera ebigemagana n'amalwaliro n'eidagala mu malwaliro. So it is easy to find out who is doing what in the villages. Ya owekitiibwa Pulezidenti alikoba ati kyangu ino okinonerereza okubona nani alikola ki, nani ali kuyingizaamu ki, nani atalikola ki. Now the other issue is peace. Ekiraku ne okuba nga tuba n'emirembe. That one we are working on. The army is involved. I'm always directly involved. That one is moving well. Era ekyo ndowooza twena twena tukiikirira abannayuganda tukiikiriza nti okuba n'emirembe amagye gaife galikola bulungi, ate baaba amagye poliisi gafuuka ga bannayuganda ga buliido tinigale ge twaboneranga mu motoka abantu bagatya gano oba nijeno yaba oti tijeno olw'okuba wagata mu disipulini. Weebale ino baaba Abasoga bakulage okwebaza kwekyo. In spite of the bad situation in Congo, in Somalia, in South Sudan, and the infiltrations which we get from there once in a while, the Uganda is very peaceful. Ya akobye ng'otwaireku embeera edindi ediri mu nsi editulirainaine nga South Sudan, mu Congo, ediddawo olumu n'olumu, aye okutwalira ewalala tuyinza okuba nti mu mbeera ey'obutebenkevu tuli bulungi ino. Now, then the next issue of the masses is the jobs for the young people. Pulezidenti akobye nga tutwaireku ebyo byona byona byotwakabala, ekintu ekindi ekigemaku ate nga kigemaku buli muntu wa buliido n'okuboneka nti abavubuka n'abannayuganda bafune emirimu n'ensonga ey'emirimu. And on one of the speeches I told you that if you adopt the method of commercial agriculture on a small scale, like the model of Mr. Nyakana in Fort Portal. Owekitiibwa Pulezidenti alikoba nti lumu we yali ali kwogera yatukobaku ati ngoli tukoopa enima ey'okuboneka nti tokolerera kida kyonka aye olima ebyo byotundaku ekyoboneraku atuwaireku nga onakanya okuzwa eyo mu Western. Olima, olunda, byotundaku ate birimu ekibalo. Oli kuwulira nga olima watundaku ate nga otairemu ekibalo tikumala. Olima n'okulunda byona wamu. N'okwaya, n'okwaya, okulima n'okwaya byona byona ate nga obitairemu ekiki ekibalo. You can, like Nyakana in Fort Portal, is employing 10 people. Nga omukulu Nyakana okuva mu Western e Fort Portal yawa emirimu abantu nga 10. Now, we have got like 9 million families in Uganda. Mu Uganda tulina nga families oba amayumba oba amaka nga emiliyoni 9. Let's say the ones in the villages are 7 million. Singa tukoba nti amaka ago agali mu byalo singa gaba emiliyoni nga 7. And most of them have land. Ate nga bona balina eitaka. If each one employs 10 people, singa emiliyoni edo 7 ediri mu byalo singa buli famire oba maka singa gawa emirimu abantu nga 10, we shall have 70 million jobs, more than the population of Uganda. Tuba nga tulina emirimu emiliyoni 70 okusingaku obungi obw'abantu abali mu Uganda. We shall have to import workers from other countries. Era kinaaba kisaba nti tufuneku abakozi okuva mu nsi edindi edituliraine ni mu nsi yona yona. And it has happened before, because when the British introduced coffee here and cotton, we didn't have enough workers. Owekitiibwa Pulezidenti alikoba nti kyaliwooku abakulembeze bale abaida abazungu nga bakaidanga muno we baleeta emwani titwalina bantu basobola akola abamalayo mu Uganda baali batono. Kyekitegeeza kyali kwogeraku tali kwogeraku nti tikibangawooku kisoboka okubaawo. Ebikado, people to work in the Bikado. We had to get people from Rwanda, from Burundi, to come and work in the sugar cane, to come and work in the coffee, in the cotton. Owekitiibwa Pulezidenti alikoba ati abantu twafunanga abantu kuva mu Rwanda, kuva mu Burundi okwida okola mu masamba gaife ag'ebikaado n'amasamba gaife aga pamba n'ag'emwani. Now, those are the 5 points which can concern most the wananchi. Edo n'ensonga 5 edigema ku muntu owa buliido. Free education. Okuba nga abaana basomerera bwereere. Wealth creation in the homes with ekibalo. Obukombe mu maka ate ng'otairemu ekibalo. Health, stopping the stealing of drugs in hospitals. Ekigamagana n'obulamu nga abasawu oba abantu abakola mu malwaliro balekera okwiba eddagala lyaife mu malwaliro. And those who say health issues can't be done properly are wrong. N'abo abakoba ati ebyobulamu tibisobola kukolebwa bulungi boona baba bakyamu. Because immunization is moving very well. Immunization okugema. Olw'okuba nti okugema ate baba ninze nkulira immunization forum mu parliament ya Uganda, so ogema ko kuli kujja mu maiso bulungi. It's doing well. Baba kyaliko nti abaana we bagema wetwali era emyaka giri egy'ekinaana nga President Museveni akaali kwida mu buyinza, abantu baali nga balema polio, yafuukanga polio endwaire dino ed'okusima. Ayi baba olwaida ati polio okugema abaana endwaire edo dikoze bulungi, ate tena nkisemba kuba ninze chairperson wa immunization forum mu parliament ya Uganda. Omulamu oje akoze bulungi, akoze speech ye. Baba nsonyiwa. Ebyokutaputa aviireku nayogera ebibye, aye ebyomulamogi bikwatagana n'ebyange, n'olwekyo mpagira. Baba. Omulamogi kyakobye nanze nakyenkoba. Oh, baba tweyanziza. As he was saying, some of the diseases have disappeared. Nga pulezidenti wakobye, endwaire edindi dabulawo. Polio disappeared, measles disappeared. Poliyo yabulawo, olunkusense lwabulawo. We are now telling the young girls about the kokoro, the cancer of the uterus. Saawa eno pulezidenti yalikoba nti gavumenti eribanga ekobera abaana abato abaisuka abawala ku ndwaire ya kansa owanabaana. All those are doing very well. Awo wonawona birikola bulungi. So if vaccination can do well, oba okugema, n'olwekyo oba okugema kisobola okola obulungi, why can't treatment do well? Lwaki okwidandaba tikusobola kukola bulungi? The problem is only in stealing drugs. Ekizibu wekiri kiri mu kuyiba idagala. I think vaccines are very difficult to steal. Ndowooza eidagala ery'okugema ti lyangu lya kuyiba. Because it needs cold storage and so on. Kuba nti lyenda olitereka obulungi nga ma fridge n'ebindi. So therefore we shall have to get a solution for the treatment side, the curative side of health care. N'olwekyo pulezidenti aliko nti waida kubaawo enkola okufuna okuboneka eidagala, okulinogera eidagala abo abayiba, okuboneka nti obwidandabi bubaawo bulungi mu malwaliro. Now the other issue is peace and then jobs. This is for the wananchi. Kino ensonga eyindi n'ebyemirimo n'okuba nti tuli mu idembe. Now on the issue of the roads. President alikoba ati ku nsonga egemagana n'enguudo. The roads here in Busoga, there are many roads which we want to do, but we shall start with some major ones which we have been trying to work on for a long time. Ya owekitiibwa Abasoga mukuba mu ngalo akobera ate ebigemagana n'enguudo wano mu Busoga waliwo enguudo egirina okolebwaku, aye twaba atandika n'egyo egisinga obunene ng'okuzwa okwambaka otyembulamu ti baba olwo nga lunene. Kati omuwulire atandise okwogera ebibye. Now the one I have in my head is the one from Jinja Bridge, Budondo, Mburamuti, Kamuli. Mungalo o pulezidenti oluguudo olumuli omu mutwe nilokuzwa okulutindo obita kwamba koti Budondo, Butagaya, Matumu, oyabe Mbulamuti paka Kamuli paka Bukungu. Now that road we have been putting on companies, putting on, but it will be done. You can be sure it will be done. Nti oluguudo olwo babaire batangekangawo abaja olukola kampani aye era luyida baba webale ino. I haven't checked the latest, but it will be done. It's one of our priorities. O president akobera ati olwo oluguudo ni lw'okunguudo egisooka era lwaba akola nankubadde ali kwaba akyekinga. Now then there's the road from Kamuli to Bukungu. Oluguudo okuva e Kamuli paka Bukungu. That one must be done. We have been talking about it for a long time. Nti lwona lwogeirwaku okumala ebbanga inene era lwona lutekeirwa okuba nga lukolebwa. Then there's a road from Iganga through Luuka to Kamuli and Kaliro, I think. Ya obaba alikoba ati eriyo oluguudo okuva Iganga obite Luuka obite eikaliro obite omuikaliro mekaiso otuukire kimwe Kamuli oluguudo olwo enamba dope wadi baba tintaka kwongera mu byange. So I know there are other roads, but if we could do those first. Pulezidenti alikoba ati eriyo edindi aye singa tusobola okola edo mu kusooka singa tutandikiraku edo dakobye. But I'm a bit proud because we have done some of the roads. Aye Pulezidenti musanufu inho olw'okuba eriyo enguudo edikoleibwa. One of my main roads was the one from Musita through Mayuge to Namayingo to Busia. That road, I'm glad we did it. Muli kuwulira opulezidenti akobera ati okunguudo egimu ejakoleberwe niirwa okuza Musita okwaba Mayuge paka Namayingo. Therefore, those who say Museveni mubeeyi, now they're baswaire awo. N'abo abakoba ati pulezidenti mubeeyi oba alimba baswaire. Pulezidenti ng'akoze mu Uganda oyinza okutambula ku nguudo donadona wava pointi eidinda ng'oli ku kolansi waire eidinda ng'oli ku kolansi. Baba ekyonongeire mu kyange tokyogeire aye ino obakobera. Then the road from Iganga to Busembatia to Mbare, that was a new road done by us. Nga oluguudo okuva Iganga okujja e Busembatya paka Mbale lwona luguudo olwakolebwa ni Ssebalwanyi gavumenti eno eye NRM ekulemberwa President Museveni ate yo tujja okwongera ekisanda. Then reconstructing this Kamuli Jinja, I think we have done it once or twice. Nga okwiramu okwidabiriza oluguudo lwaife okuva eidinda otuukira irala e Kamuli nga oba lukola. And then also Iganga Kaliro, we also did it again. Era nga n'olwokuva Iganga okujiira irala paka Ikaliro bana okwo mukimaite mukubireko pulezidenti omungalo enguudo ejo abandi balimba ayo pulezidenti aliko kutumula okukintu ekiriwo. Then the roads in Jinja town. N'enguudo egy'omu Jinja town. Some of them have been done. Egindi egikoleberweku omu Jinja town. Now, the Maram roads. Ati ano ku nguudo gyaisu gino egy'eitakali. There has been a problem of underfunding for the Maram roads. Wabairewo obuzibu nti esente egibaire giteekebwaku oba egye bateeka mu mbalirira gibaire nga giba ntono ino. They were sending 300 million, I think, per district. Buli disitulikiti babaire bagiwanga emiliyoni 300. But we have added 1 billion, so it should be 1 point something billion. Saawa eno bayongerayo obukaire oba akawumbi ak'esente kajja mu disitulikiti w'ogaita ku niddirede babaire bafuna kaba kawumbi n'obusente obugwirwako obundi. So that should be able to handle the Maram roads. Nti ekyo kitegeeza ki? Nti akawumbi n'esente edigwirwaku kiboneka kisobolese amadisitulikiti okola ku nguudo edo ed'eitaka. And then the railway. The railway, we have repaired the old railway, but we are going to build a new one. Ya ng'ati ano ekigemegana okugaali egy'omuuka nti gyona giri kwirirabirizibwa era egyo egisookerwaku egyo tubona nti nigyo gyenaani nigyo gyaba osookerwako ate era nga baligiriddaabiriza. We have been talking with the Chinese and other groups, but I am also thinking of using the UPDF to build it, because the UPDF are able to do anything you want us to do. O President akobera ati ababaire agezaako okutumula n'Abachina aye abona amagye gano engeri gye galikolamu emirimu kusa ndowooza gasobola okola kusa okulweirwe ate galina empisa. You see what I have done with Nambole? Mubona Nambole nti magye n'agayidabiriza. Recently they did the new terminal. Bakola ku airport oba Entebbe baigulawo omukutu ogundi enoni wedigwa. Nawulira nti bano Abannayuganda batamanyi ebirungi bwe bagendayo bagenda nti, wano waluga Dubai waluga. Muli kuwulira pulezidenti wasekere ati abo abatatera kwabayo baabayo balowooza nga ati bali mu Dubai, ate nga bali mu Uganda owa Pulezidenti Museveni. Zeena kansekemu weno sekemu. Bo tebamanyi nti Africa esobola okukola ebirungi, buli kyebalaba bakigaraganya nekyabagwira. Kyova nti tebamanyi nti n'omwe wa Africa tusobola okukola okusa, kyova abantu batera okugwirana eby'abantu abazwenza eby'abazungu nga balowooza nti nibyo bisoboka, twena tusobola. So therefore we can do whatever we want to do, but the big problem we have now is corruption. Ya owekitiibwa pulezidenti akobere nti n'olwekyo tusobola okola ekisoboka okolebwa, aye ekizibu ekiriwo ekinene ino niye enguzi. Recently there was an audit by Auditor General which showed that there were many ghost workers being paid. Waliwo ekitongole ekiboneka nti nikyo ekirondoola emirimu n'ensansaanya ya gavumenti kyabire okizuula nti abakozi ab'empewo oba emizimu egy'abakozi giri mu mingi ino, aye nga babasasula esente nigyaba. Abakozi ab'emizimu oba ab'emizimu. Ab'emizimu abo bali kulya sente kamaala. Now, that the ghost workers are taking a lot of money. I saw that the Committee of Parliament is going to, I don't know what, no, Committee of Parliament, once you are a thief, you are a criminal, CID will move in and deal with them. Ate obukiiko bwa parliament bwabaire bukoba nti bwakola, ayo president nakoba ati aa obo mwibi oleke abagemaganya amateeka epoliisi naki bakingiremu baboneke nti iwe omulyake bakukolaku. If the Auditor General has shown that, then the next stage should be CID, no, not political, because political will have been bypassed by that time. Kiri ekitongole ekiba kitulagira ekyo kitegeeza nti ekiyiririra tweba twetaagisa CID oba bambega aba gavumenti oba abapoliisi ogemaganya ekintu ekyo, so tiba obufuzi, kuba byoba obufuzi balina engeri gye bagemamu ebyabwe. Now, what these young people were saying, Simba and the other one, about the opposition, this one we know, we in the security system. Ya opulezidenti alikoba ati ababaire ano Simbwa n'omuganda we ebyo batumwireku ebigemagana n'abo abavuganya opulezidenti Museveni, opulezidenti abimaite. And at the right time, we are going to expose these bogus groups, what they call opposition. Era ekiseera we kirituuka abantu bano balizwayo ne babambula babalagayo mu bulambalamba oyo manyanganyanga waabwe gye bakola yena yena. They go talk with the Europeans to see how to force Uganda to be a puppet of foreign interests. Nti bajja mu nsi ez'okuluya bayogera ebintu byona byona bye boogera nga benda okufuula Uganda okuba nga tunonereza bunonereze oba tuli kapeti oba bakozi babala abazungu nga bali kwogera ebyo byona byona oti Saabalwanyi azirawo asobola agemereire ensi dino emyaka gino gyona gyona. Omunyankole says, Omunyankole akoba eriyo olugero olw'ekinyankole. Kibwa nkurata, okugoberera omuntu ng'embwa bwegoberera mukama waayo. Kibwa nkurata. Mbe omunyankole akoba ati eriyo mbwa aba nga anonererya omukama waayo. They do that in other countries. They have been doing it in other African countries. Babaire bakikola mu nsi edindi eda Afrika nga bale benda ifa atube bagoberezi bugoloberezi kubanonereza bubunonereze. And also some of the other third world countries. N'ensi dhira edindi edikaali okulankulana obulungi. But they don't know how strong the NRM is. Aye tibaidi nti NRM, tibaidi maani ga NRM gali oti ganfunza nto. Like, some people announced we are not going to give new money, new loans to Uganda. We are moving forward. Ng'abandi bwe baakoba nti Uganda tibajatuwa sente kodi tibajatuwa buyambi aye era naire tibalituwa Uganda ekaaliwo era tukatambula. Uganda will grow at even a faster rate than before. Era Uganda tulikulankulana ku supiidi ey'amangu okusinga ku wetwali yetubiseeyo oba yetuviire. Because the strength we built it by ourselves. Olw'okuba obuvumu bwaife bwe tuzimbye tubuzimbye ku musingi gwaife beene. The only people who helped us okutwolaku abantu abo abatulekaku einuma two African brothers, ensi ibiri ed'omu Afirika, Mwalimu Nyerere ow'ekitiibwa omugenzi Mwalimu Nyerere eyali pulezidenti wa Tanzania and Samora Machel. Ne Samora Machel. That's all. N'abo bonka. All the others, if you want to help, you help. If you don't want, bye bye. So abo abakoba oba benda otwamba batwambe oba tibenda byayigwe. Saabalwanyi aliwo aida kukulankulanya ensi eno. Therefore, those who miscalculate N'olwekyo aba babala obubi that Uganda is a typical neo-colonial African country, nti Uganda n'ensi eyo ey'owansi eino mu Afirika aa ze bamanyira, Pulezidenti Museveni dhiri ensi edindi de bamanirira. The Uganda is under NRM is a totally different cup of tea. Uganda yandawulo ino. We built our strength by ourselves, Obuvumu bwaife twabuzimba beene and we can defeat anybody who challenges us here in Uganda. Era eyepankira ku Uganda yena yena tusobola omukuba oba omumalawo oba omuwangula, regardless of who backs him. Ng'otwaireku ebyo oba nani alituwagira oba nani alituwagira ife beene Kaguta Yoweri Museveni asobola okugema mu kintu kyabanga bwali kwenda. Si Kaguta mwene, Government. Kaguta n'abannayuganda abalwanyi ba Kaguta Uganda. N'abannayuganda bonabona ayi baba niiwo tudumira. Therefore, what these young people are saying is true. At the right time, we are going to expose them. N'olwekyo bano ababairaano kibyeboogeire bituufu aye baida kutuuka ekiseera babalage oba baanike amazima gaibwe. Finally, I want to thank the people of Busoga Ekisembayo Okaguta Yoweri Museveni atako kwebazya ali kwebaza abantu ab'ebusoga because they took part in our struggle. Olw'okuba abantu ab'ebusoga baali ku bantu abamu abeenigira mu lutalo olwaleeta gavumenti eno mu buyinza mugikubye mu ngalo abasoga. In 1972, I was with Kasada. First of all, we went to Busesa. Busesa. There's a town called Busesa. Bana okatonda yatuwaire Pulezidenti Museveni ali kwijjukira bya 1900 ali kwijjukira ebyaliwo 1972 nga ninze nkaalizaalibwa yaidukira ni Kasaada we batambula naye okujja ebuseesa baba Katonda yakutuwagirabo. So I went with Kasada, we passed Busesa, we turned to the left and went inside there. Baja ni Kasaada batuuka ebuseesa bayira ku mukono omugooda baja munda eyo. And we had a group there. Waliwo gurupu eyaliyo. Then we had a group in Kityerera Forest. Waliwo gurupu eyindi ng'eri mu Kityerera mu kibira eky'ekityerera. Yinisabire n'akiikirire. The one with Nkoko and Ntare, the ones who were shot in public here in Jinja. Eyo yaliyo Ntale n'inkoko n'abaali eyo ebuna. Then we had Mbigiti, who was driving a tipper for us. Yaliyo omukulu yeba ayetanga Mbigiti yali avuga tipa nga n'avuga tipa ku lwa Ssebalwanyi. Then In Jinja town here, on the corner, I always pass there and see the photographer Rubanga had a shop here on the right hand. Nti mwidinda wano mwali mu Lubanga yali akuba bifaanani era buli lwabitawo aidukira ekyo yeena yali awe mwidinda town. So then in the second round, we had people like Mzee Kivejinja, Munankani eyayiraku yali nirata ife omugenzi keke Kiveidinda. And they have been supporting you all the time. Ate eyali nga awa obuwagizi oba support wona wona ekiseera kyona kyona. And after the victory, you have been supporting the NRM. Era no olutalo n'olwewaawa era omugenzi Ekiveidinda n'Abasoga mubayire era nga muwagira NRM. So therefore, I'm very happy that we are celebrating now. N'olwekyo pulezidenti musanufu ino olw'okuba nti tuliddaguza olunaku luno saawa eno. What you need is to listen carefully to the message of the NRM. Kyemwetaagisa Abasoga okuba nakyo n'okuba nga muwulirisa endowooza n'ebyo NRM byebakoba era byebawa. Muwuliriza bulungi. Muwulirise bulungi. The English say, "Many tongues spoil the broth." Nti mu luzungu eriyo akagero akakoba nti enumi edindi enumi eningi direetera okwonoona enkulankulana. In Runyankore they say, "Endimi nyingi itukuruza obushera," which means that too many tongues make the porridge spoiled. Nti mu Lunyankole lwona luliyo olugero olukoba nti enumi eningi direetera okwonoona obusera. When I came here in 2018, I again told you what I think you should do. Nti owekitiibwa pulezidenti bwe yayida mu 2018 yabakoba kiki kyomuteekeirwa okola. The ones with the small homestead. Okuboneka okola niimwe omuyina amaka amatono. Like the ones of 4 acres and less. Abalina ekyokuboneraku abalina eitaka eriweza eka 4. No, n'okwira wansi. N'okwira wansi 4, 3, 2 ndala. In 1995, I was here talking about the same thing. Nti ni mu 1995 Pulezidenti Museveni yali ayogera ku kintu kirala ekyo. You never heard me talking about a bikado for a small person. Pulezidenti alikoba ati aye we yali ayogera timwamuwuliraku ng'ayogera ku bikaado ku muntu oyo alina eitaka eitono. Because to recommend a bikado to somebody with 4 acres or less is to condemn him to poverty. Nti olw'okuba lwaki tawagira bantu balina itaka itono kulima bikaado w'okoba omuntu ow'eitaka eitono alimu ebikaado oba nga oli musindika mu bwavu. Ebikado, duma, pamba, those are not crops for smallholders. Nga pulezidenti wakobye ebikaado duuma pamba nti ebyo ti birime bya muntu alina itaka itono. We need those products, we need those crops, the country needs them, but they should be done by people with medium or large scale pieces of land. Owekitiibwa pulezidenti akobye ati twenda abantu abalima ebikaado n'ipamba n'ebyo aye ebyo byandirimiirwa bantu abalina amataka amanene oba agali awo wagati wagati amanene oba wagati wagati ekitegeeza kuva ku eka 4 kujja mu maiso. For the small pieces of land, we recommended number one, coffee, if the coffee can grow. Imwe omulina eitaka eitono eka nga eyina n'okuyika wansi pulezidenti akoba nti yabakoba nti abawa amagezi nti mulime emwani. If they can grow there. Singa emwani zisobola okuba nga dirimibwa mu kitundu ekyo ky'ovaamu. Then fruits. Then ebibala. Then Small scale dairy. N'okulima okwaya okutontono. Okulima omuddo. N'okulima enankani eisubi ery'okuliisa ebyayo oba ente. For zero grazing. Nga ente mudaayira awo ku luya. Then food crops. N'okuboneka nga tuba n'emmere. Then emanju, in the backyard, you put pigs if you are not a Muslim. Ate era emandu oteekayo baba ebyo biseiza byange ebibidi bw'oba nga toli musiraamu emandu ng'omaze okulima ere emandu yo otaayo ebiki ebibidi. Then chicken for eggs. N'enkoko okwaya enkoko osobola okufuna amagi. Then finally fish farming. Ekisembayo okuba nga osobola okulunda ebyenanda. These ebibali, you are misusing the ebibali. Bino ebibali obirima tuli bikozeseza bubi. Because you are putting rice in the center of the swamp. Olw'okuba tuteekamu omutyere mu bibali omwo wagati ow'ebibali twataawo omutyere. There is an experiment which I did in Paris in a place called Limoto. Eriyo pulezidenti ekyoboneraku oba ekyokugezesaaku kye yakola mu Parisa mu kyalo ekyo kye muwuliire. I made fish ponds at the edge of the kibali, not in the center. Kuba yakola wobalundira ebyenanda ku nkomerero ey'ekibali so ti mu senta oba wagati wa kibali. And my people there started earning 7 times more from the fish than they were earning from the rice in the swamp. Era we yakobera abantu abeeyo batandika ofuna esente emirundi nga 7 okusinga ku kiki kye baafunanga einuma nga balimu omutyere aye nga ku luno bali kwaya byenanda. So you can have fish farming which is also friendly with the environment. N'olwekyo tusobola okuba nga twaya ebyenanda ate nga mu kiidi nti okwaya ebyenanda byona mikwano oba bireeta bigemerera environment okuba nga ebaawo. Baba bano basomere newengira mu environment ninkikoba nti environment bamaite UPA wamuleetere ate basomere ira. Then the bibali will come back and have water. N'olwekyo ebibali bidda kuyirawo bisobola okuba nga biba n'amaadi. And the water now we can pump it to the dry land for irrigation. Mu bibali bino we munayira amaadi kitegeeza nti tusobola okupampinga oba okuba amaadi ago gava mu bibali gajja ku bukalu tusobole okufukirira ebirime byaife. How can you say we are going for irrigation when you are drying all the bibali? Where will you get the water from? Owekitiibwa Pulezidenti alikoba ate oyinza otya okukoba nti tujja kufukirira ebirime byaife aye ng'ate ebibali tuli bikasa. So the seventh activity, which is a high value, is fish farming. N'olwekyo ekintu ekyokola ekyomusanvu ekiriku omuwendo era ky'oyinza ofunamu n'okuboneka nti oyaya ebyenanda. Sikoberangako omunaku nti lima duuma, lima ebikaadho, lima pamba. Pulezidenti Museveni alikoba nti takobanga ku banaku nti mulime ebikaadho oba pamba. Ebikaadho, pamba, this one, duuma. Duuma. Even n'ente zaife ensoga oba enyankole, ebyo byonna byetaaga ettaka eddene. Nti nowediba ente daife, the local breeds. Yes. The president is talking about the local breeds. The Kisoga cows. They need big land. They need big, betagisa eitaka inene. So therefore I'm coming back to again talk about this and also check what's happening. Nti president ajja kuyira era tuyida kwogera ku bintu ebyo. Mwebale ino Kibumba abakuume. Nti mwebale ino Katonda abakuume. Baba Zena webale ino kunjikirirya okubanga nsobola okuyiramu. Webale ino, webale kuyiza. Ate njagala kwebaza omulamu ojo okukola speech eyiye wakati weyange. Baba neyanzirye. Aye ebyomulamu ogi nebyange bibadde bigemagana. Yesewo neyanziza baba.